Kenapa hobi makan gorengan bisa bikin tidur ngorok? Ayo, siapa yang sering makan gorengan? Hati-hati, gorengan bisa memicu ngorok loh. Proses penggorengan yang menggunakan minyak panas bisa menghasilkan senyawa akrolein yang bisa menyebabkan iritasi pada tenggorokan. Hal ini membuat tenggorokan terasa gatal dan memicu peradangan. Inilah yang bisa menyebabkan ngorok loh. Selain itu, gorengan yang berlemak dan sulit dicerna, terutama kalau dimakan sebelum tidur, bisa memicu naiknya asam lambung ke kerongkongan, bahkan ke tenggorokan. Nah, asam lambung yang naik ini mengiritasi dan membengkakkan jaringan tenggorokan. Akhirnya terjadilah penyempitan saluran nafas dan tidur jadi ngorok. Kalau selama ini tidur kamu memang masih ngorok, coba dicek sebelumnya makan gorengan nggak? Kalau udah nggak makan gorengan tapi masih ngorok, berarti kamu perlu cara lain. Mau tahu cara meredakan ngorok secara alami itu gimana? Yuk langsung kepoin akun kami.